Beth yw'r llygad yn yr adran cynnyrch a gwaith llaw a dwi'n cael cwmni Sian James o Berwyn Coch, Aberystwyth, sydd yn stiwar draw fyncw yn yr adran cynnyrch llaeth, ond wedi cystadlu yn yr adran yma lenni. Ydw, a dyma gwaith llaw hyfryd chi fan hyn. Ie, fi wedi gwneud cacen bedydd ynghyd ar gweddill, a na dim wobr, ond dwi'n hapus efo beth sydd wedi cael wobr a le mae un fi yn sefyll ar comments. Mae'n bwysig i cael bach o feedback, mae fe'n help llaw i datblygu a gwella falle. Achos mae hon yn dipyn o grefft, yn dydi? O, ydy. A mae yna law, sawl sgil i gael i wneud, a mae enghraifft fan hyn o beth mae beirniad wedi dewis, a wy'n cyd-fynd gyda'r beirniad. Felly hon fan hyn sydd yn fuddugol, gwaith Mrs Debbie Spring. Pam fod hwn o'n rhagori te? Mae mwy o gwaith llaw, mae mwy o piping wedi mynd mewn, y manylder ar y babi. Dwi hefyd yn hoffi yr ail wobr. Mae'r ddau yn debyg o'r gwaith peipio, y manylder, ond ar y dydd mae rhaid mae'n debyg dath i'r frig. Ie, mae dwi wedi licio'r ceffylau bach yn troi a throi fan'na. Mae rhyw ysgamder i'r lliw pink na'n does hefyd. Mae dipyn o hwyl yn fyma ar gyfer y plant. Cartoon character. Ydy. Na, mae... Penny Low sydd Mae'n very good, actually, ydy. A'r expressions yn dod allan. Felly, dyn nhw'n beirniadu'r gacen o gwbl o fan hyn, a dim ond y gwaith eisiau? Dim ond y gwaith, ie. Y gwaith sydd yn mynd mewn, a fel mae fe'n ei... pwy mor llyfn mae fe, ffordd mae fe'n gallu ddod i fyw i'r llygad. A mor anodd ydi gweithio'r math yna o eising? A fe'n sychu, so felly mae rhaid bod yn cyflym wrtho fe, neu mae fe'n sychu a wedyn mae fe'n dechrau craco. Miniature flower arrangements yn fan hyn, a mae gwaith chi Sian yn y canol yma ar y doili. Sut ydych chi'n mynd ati greu hwnna? Wel, mae pob blodyn yn cael ei creu ar ben ei hunan, a wedyn mater, achos mae flower arrangement o'n nhw'n gofyn amdano, rhaid creu arrangement wedyn. Oedd hwn bach yn tasg iddo fi, a tro cyntaf iddo fi wneud blodau i'r fath fel hyn, a pob un o'n nhw ar weir i mynd mewn i... Gwaith oriau, Sian? Ydy, mae fe'n cymryd amser. A gwaith manwl? O, ydy, wel, amser chi'n gweld yr un cyntaf. A blodau yn manylder, a pwy mor fan, i gweithio eising. Mae'n heiddi i wobr. Mrs Iris Henderson, llongyfarchiadau. Ond, os da ni'n symud i fan hyn i gloi, a plaque using brush embroidery, Mrs Sian James, di cael cerdyn coch. Do. So, ni'n bles dyn ni. Mae wastad yn... Dyn ni gyd yn ymdrechu i cystadlu a cefnogi, ond mae wastad yn pleser i cael cerdyn y diwedd y dydd. Ond beth yw'r grefft arbennig yn fan hyn te? Royal icing, a wedyn wyt ti'n defnyddio brush paint i tynnu ar y royal icing i creu feathering fel brush strokes. Mae yna dau lliw gyda fi ar yr icing, mae'r gwyn a mae'r pink, a wrth gwrs efo'r coch, mae'n dangos allan wedyn bach fwy glir, a mae gwyrdd a gwyn yw'r ddau lliw ar y dail. Llongyfarchiadau mawr, gwaith artistig dros ben, Sian. Trial. A sydd dim wedi dod yma gweld bod rhywun yn cael cerdyn coch? O, ydy, mae'n pleser, mae'n gwerth wneud wedyn. Mae llongyfarchiadau mawr.